lamsa usrang sa nai tong joto ta hukte bu no ang tini to no joto no saimano chongmari ni je result taimani jaglo tini kaisa gotna khnawi ang chini candidate borom nang sarjiten de borom bin no ang phaisok pajak phaiding ka party mong boma hain ka sang je party mong deranai bobai seng kok thaisa thani sainalen an pulan ni chidi mong gari kisa Ani mungke toron de Burma. boma haike ni no got nang kha thagra Abo angka log ni tongko je hoi hoi bisa awas khanawe jango je je uko je ko khorang khanama jaga ang khaima nita. koitar gong nama hai gotna eba tamo boma hai ngi ning phaimani ongkhri Abo ang khorang bui sir khotong ka phaijata phai nanya ni heman. Hingke borok mane borok dol phale yong ka ba bas kang agung ja khata. Hingke aing ni botol sisi gana palai jatongo ko sakhang. je ongkhri thangpur nang ka saisung na nanin logyo borok daton Logi tongo char pajana tongo abo andra gunda kan bang sinilia. je nono botol khitar nai borok ke khorok busero na borok Abo borok building sakani si kitaro abole ang bo pojon na saimaya andra gunda aing bo. Ulo se tos thon layo. je building sakani nono botol khitar mani a building ka sabuni building sajama Abo ko to Abhijit Devarmani boke bo party rok khai bo BJP ni candidate ungmanita. kan nini mote boba hai nang bono daya si sornai sabun nono hai ke dukman Abo to bini jaga wo singke bono na kisa ani sondeho tong. nini le tam sak dukman khatini Ani oro kosa thangka angke yago oro kaise kogja kata. obo ke tam to dokman Abo tam nang khaja bo saimaya oro nang kha ase sini. obo no tui tabuk si jora thana rok thangi FIR rok aba rok complaint rok khara khaijak Ang le khaya ko. Hingke thasingo sini doktor thangka bo bandage khai khaiman. sili rok na nang khani na kaibse Sili kaitam sama jang kaisa rakha. kai buskang nini samang tam tong nang complaint khainai na tam khainai Abo lukorok si salmanai abo sumber dokan samu khaniga bong dolo si singtongo tausi sa solo salman naga ga dukman nai kan nang saisung na dukman nai tongo tai khorcha pio nangja tongo abo doktor lang tabu boke doktor thangman thaya ko bin mong tam sai bini bumo kalo ni bung tan samol somo bela ke hambanya no do da kan norok nukna ang bobai kok saleban bisni saiman ka je BJP ni candidate ngi basanai borong nang Abhijit Devarma bini nok ni hoite je biar botol khitar jagai tini yang bini yakung dera yang kisa sak di kamera yakung ob haike dera ka sili kaisani kabangno nangmani haipon bo kaisano thepaka gatai bini yago bo sang saiman ka ro bulari da kok khatam nangkha tang kaisa phankhano nang pheke bini ro bini logite khoroksa amo bo dukhu manjak boke tabuk sak hamnogo naijangani bagai thangjak okai buskangni samung tam khailai borok complaint da khailai na tam bom hai ke borok tackle khani sanga bono phunugini thangnai rok naitong choya kare sirang sa tv bai